Und der Tiger, der durch den finsteren Wold. Do e bissje Holz, gell? Do is so e fiese Sau. Awwer des dauert. Hey, Bub, wir sollten dringend in eine Höhle. Wie schaut's mit dir aus? Was hast denn du? Kohle? Ganz gut. Her mit der Kohle. Hey, mit dem Handschuh wieder oben. Des Gute is, des Inventar is groß, gell? 60 Plätze hab ich. Ich glaab, damals war's weniger. Der Extraktor, der dauert e bissje, oder? Pass auf, was war des? Eisen war des net, oder? So, des war Magnetite. Do is aa noch Kohle. Nur her mit der Kohle, hat er gemeint. Der Bedrock und der Limestone. Ja, mir brauchen Stein. Fossilien, jawohl. Magnetite. Du, wie schaut's denn aus? Do brauch ich noch Wood Slabs, kein Problem, gell? Kohle hab ich aa gleich. Klopp auf Go. Und do is die Kohle. Rupft die owa. Ja gut, wenn du mol den besten Handschuh hast, dann kannst du sie wegrupfen. Bei der Kohle acht. Jeweils. Passt schon. Und ich glaab, mit der Kohle können mer uns bessere Fackeln machen. Ja, besser als die Moosfackeln. Vielleicht ein bisschen heller. Okay, Leut, wart einmal. Bevor wir zurückfliegen, da schlag ich die Sau da draußen. Wenn ich rauskomm. Die nemm ich mit, gell? Damit du was zum Fressen hast. Ja, Tröffel, du dumme Sau, du pennst da, oder wie? Wart einmal. Meine Belohnung. Jawohl. Und es rumpelt im Karton. Q-Byte, was tu ich mit denen? Und was hab ich gekriegt? Er hat keinen Schwanz, gell? Aber der Handschuh ist gleich kaputt, schön. Ist Klump. Ja, Leafy, häng du fest, geh doch. Ich erlös dich vom Leid. Waren die Fisch, oder? Ich glaab, die hat die letztes Mal schon gegeben. Ein Karottenfisch, bleib mir da. Scales, aha. Kriegen wir die nicht. Wart einmal. Und da drin, oh Gott, ist der finster. Ja, pass auf, Buam, bevor ich da lang hinti marschier, fliegen wir zurück. Dafür haben wir ja den Teleporter. Hey, da sind wir wieder. Klopf auf Go, einer fehlt mir noch. Leafy ist freiwillig vor. Wer mag en? Die Sau prügelt die. Bis er rennt. Moment, lernen. Ja, da nix. Er rennt davon. Der Fix bleibt da. Lot di da schlagen. Aa nix. Klopf auf Go, hast du was? Sau bleibt da. Ein Rezept, oder wie? Can be read. Unlock, aha. Also, Buam, jetzt hab ich's. Zwei Stück. Aber jetzt brauch ich jetzt meinen Basteltisch. Dynamite. Dafür brauch ich Sticks. Campfire. Eine Heilung aus Schwammerl und Blämi. Woodwool. Aber die Bastelbank, wo war denn die? Und? Keine Bastelbank? Na, da is der Prozessor. Mache mer zwo. Der Mister Prozessor. Mei, do ja, provisorisch. Ah ja, Slabs brauchst du immer. Und Sticks brauchst genauso. Mach noch zwo. Stone Slabs. Wart einmal. Ich hätt ja ganz gern zum Bauen. Wo war denn der Stone Wall? Stone Floor? Und der Cobblestone, hat den gegeben? Ich weiß nimmer. Hey, fix, wie komm ich da raus? Ja, dann nemme mer halt den Woodwool. Prügel durch, weg das. Hammer's ja. 23. Hey, pass auf, Leafy, du schleichst dich doch. Die brauch ich doch net auf der Baustell. Auf der Baustell herrscht Zucht und Ordnung. Musst verstehn. Pass auf, do sin mer. Soll das der Eingangsbereich werden? Dann mach ich do die Tür her. Oder mach ich den do bitte? Na, wart mal. Den Eingangsbereich mach ich daneben her. Aber mach ich das? Do noch Treppen her? Damit es uffie geht? Was sagst du dazu? Bin grad e bissl planlos, gell, wie ich bau. Sechse, was sagst du zu sechse? Jetzt sin simme. Do widder umme. Bei de Teleporter. Pflanz di do her. Un de Plan war 28 hinti. Wo sin mer dann jetzt? Pass uff, 28. Jetzt is des Haus groß gnua, schun, oder? Muss groß gnua sei. Mann, für mir lort's. Hey, de Bayer braucht en Platz. Do hammer 10. Des heißt, do geht's hinti, gell? Drum hammer aa 10. Glangt der Bereich, passt, oder? Ich glaab, do bau ich Terrassen her. Wie schaut do aus? Meine Slabs sin fertig. Un die Stick, die dauern noch. Glangen dir die simme? Awwer ich glaab fast, jetzt lang, oder? Do eine. Wenn du do hier baust, ha? Denn de Plan is, do mei Küch einzubauen. Oder so. Du, wart emol. Ich kann mer doch den Handschuh basteln. Jawohl. Die Hake. Die Steinschwert. Un für Obsidian brauch ich Obsidian, oh Gott. Merkt ihr, des hab ich. Un der steinerne Handschuh. Damit geht's besser. Bei der Flammball, Victor. 10, oder? Do hammer 10. Do müssen die Bladel weg, damit du frei Bahn hast. Des Dumme is grad, später dun mer dann des Haus widder umbauen. Weil ich ja ganz gern aus Stein hätt, statt aus Holz. Aber zum aktuellen Zeitpunkt fehlen mir die Ressourcen, gell? Die hab ich noch nicht alle. Das heißt, die Bude sollt was langen. Vorübergehend. Den Krempel rüttelt weg. Da bau ich genau da her, gell, wo die Höhle is. Wobei, kann ich ja noch auflassen. Ja, Trüffel. Brauchst du Prügel? Ja, do. Auf die hab ich schon gewart. So, pass auf. Da möcht ich eine Terrasse hier oben. Das is gut, das is für Auswahl hab ich noch nicht. Stonewall. Geil. Wieder Wood Floor. Log Cabin Wall. Dafür brauch ich Wachs. Canvas Wall. Eine Tür. Ein Kistel zum Zwischenlagern, gell? Eine Rüstung. Holzschuh. Wie ein Holländer. Da is wieder der Soundtrack, ha? Hört da gar nicht einer. Wir benötigen zarte Klänge. Da is, bauen wir mal zu, oder? Kiste der Feind. Eine Kiste. Mit bissje Wachs, jawohl.